Wayesakubanga umongameli kweli umnumzana Jacob Zuma ebebambe udliwano-ndlebe nelijelo leendaba nalapho ebephendula imibuzo elithotho koludliwano-ndlebe umxeke kabukhali umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa sewaphefumla nangezigrogriso nezivela kumbutho wakhe i-MK Party zokuba kungabakho udushe kweli ukuba lo mbutho awufumani isininzi sevoti kunyulo likazwelonke. Iqela le-MK Party nelingumtshakazi kwezopolitiko liza kungenela unyulo okokuqala kwaye eli qela lisematheni kweli nanjengoko belingena liphuma ezinkundleni zamatyala nakwinkundla yezonyulo kutshanje. Kudliwano-ndlebe olukhethekileyo neli jelo, inkokheli yeli qela nalowo ebefudula engumongameli we-ANC umnumzana Jacob Zuma uyibethelele into yokuba uselilungu le-ANC. I am a member of the ANC. What I have done, I have said I will not vote for the ANC. I will vote for the Mkhonto weSizwe. I've not even voted, but they say you're out. Lo kaZuma uphawule nangesigwebo sakutshanje senkundla yomgaqo-siseko sokuba kazokwazi ukuya epalamente. Why this organization, that its job is to ensure that people are separated properly, that it is one, so much is so much, and say, you so and so, we are not going to go to parliament. What is that their business? I-MK Party kutshanje imgxothile lowo ebengumsunguli wayo umnumzana Jabulani Khumalo. Ingaba kanye kumoshakeliphi? The fellow is showing to me dishonesty of a wrong kind of a human being that I've come across. The leadership sent him out of the organization. It was the leadership that stood and took a decision, and he left. He left with his paper of which was given, although outside he says he have got no paper. Umnumzana Zuma ulubhebhethile uluvo lokuba i-MK Party ngumbutho wamaZulu kuphela kwaye uyazikhaba neengxelo zokuba kuza kubakho udushe kweli ukuba eli qela aliphumeleli ngesininzi se-2/3 majority kunyulo.